Hello guys, welcome back to my once again. Aji toh ekta message kuribole ahina ase. Aro etu message toh ki ase koile toh, moi khan etu dunia te chor manu bishi hoi jai ase. Moi khan dukh opor te chor kurise toh, kiman bi iman mon te bikabo na. Etu la opor te moi olop message kotha kobo koina toh ahina ase. Etu para skip nakuribi. First to last tak sai thakibi, para tak etu share kuribi, aru like kuribi, subscribe kuribi, aru comment kuribi koina etu janai dia ase. Chalo shuru hoi jabo etu. Iman ekta khanda manu ase, ekta family nishina ase, tai la poisa loi dise koi ase. Etu para ekdam etu poisa toh alak na toh ghor banabole jama kura na thoi dise koi ase. Etu para bhabibi toh bosti te moi khan ke ahibole eku income nai, aro income nathaki na bi iman mehnat kurina kama poisa aro etu chor loi dise, chor para loi dise, aro etu kinika lobo moi khan etu? Kote para aro bisari na aro etu poisa jama kuribo? Bosti te toh eku ahibole income bi nai na. Kheti jabo, ahibo, chawol karne sal sal jai thake. Aro ena jai thake na kunba toh pasta tina, 10ta tina, nohoile toh kunba toh 20, 30 ena tina pai. Jai thaki na toh aro pas tina toh bosti te pai jai. Limok tu aro jharu ekbar ekbar lobole aha season te limok ani, aro pani free pai. Aro poisa nai, ahibole eku income nai bosti manu ke. Etu para chor kura khan ke na ekta moi kotha ekta kobole mon jai ase. Bia juice khaile bi, ki khan khaile bi, manu la ekta chor nokuribi, aro manu ke bia kotha nokobi, aro misa kotha ekta nokobi. Aro ajikali toh misa kotha koa aro chor kura ekdam dangor bishi opor te opor te olai ase. Hoile bi kile chor kuri, iman khabole napa karne chor kuri ase. Kile misa kotha koi, iman khabole napa karne misa kotha koi ase. Etu para iman etu chor nokuribole, misa kotha nokobole, iman ki kuribo? Ena hoise toh, Isor para moi khan ke theng hat iman bhal dina ase. Suku iman bhal, nak iman bhal, muk iman bhal, kan iman bhal. Isor para moi khan ke ekdam sob ready. Kam kurina khabi koina Isor para moi khan ke ekdam dangor gift dina ase moi khan ke etu. Chor kurina khabole toh aro etu ki hisab ase? Enika nohoi. Isor para dia toh, etu toh moi khan hat theng dia toh, nijor mehnat kurina khabi koina dia la ase. Aro chor kura toh Saitan para loa la etu ase, Saitan la kam ase. Etu karne Isor para dia theng hat etu rakhina chor nokuribi, nijor kamai na khabi. Sa manu khan ke like kuribi, share kuribi, subscribe kuribi, aro then moi galti kurina toh maaf kuri dibi, aro thik kurina toh aro then share kuri dibi, comment kuribi, aro subscribe kuribi koina etu then ke janai di ase. Aro next video ahi thakibo, rukhi thakibi, and goodbye, bye bye, good night, sob manu ke good night.